más dulces contigo. Dulces contigo. Comparte los momentos más dulces contigo. Dulces contigo. Pastelería Leti comparte los momentos más dulces contigo. Cuando el antojo, luego podrás canjear por producto, tener descuentos adicionales, participar en promociones y acumular Leti pesos con tus compras que luego podrás canjear por producto. Tarjeta Leti Club, otra genial idea de pastelería Leti. Comparte los momentos. Pastelería Leti comparte los momentos. Pastelería Leti comparte los momentos más dulces con... Este día del niño, Pastelería Leti comparte los momentos más dulces contigo. Los momentos más dulces contigo. Leti comparte los momentos más dulces contigo. Leti comparte los momentos más dulces contigo. Pastelería Leti. En julio ya. Pastelería Leti. Descuento. Solo en Pastelería Leti. Pastelería Leti. % de descuento. Solo en Pastelería Leti. Solo en Pastelería Leti.